Alla classe D2, secondo classificato, Zamò. Da le femene te ga de ndar. Primo classificato, silenzio! Primo classificato. Igienica? Eh? Bon.